2018 December in hiche ka umna in a kon hin RIMS Hospital thi le hing kikah in ka jon in, Christmas chu nomlou tah in insung mite ahin, chule ei ngailu a loi le pai phabep khat in nomlou in amang in, ei hechan in lunggel nomlou tah in Christmas amang in, phat ahung che in, Pathen in ka hinkho ahin kiledoh sah kit in, 2019 December ahung lhung kit in, hia chun Pathen koma ka taovin, He Pa, ningkum in Christmas nomlou tah in insung mite le ka nam miten kei jal in amang uvin, tukum vang la thah neipen lang, khangdong te hon hiche la thah chu asah uva, kei jal a ka nam mite le ka insung mite akipa theina dingin katin, Pathen koma la thah kahin thum in, hichun taona ka manchah in ka keyboard ka ga suhging le, hiche O Bethlehem kiti hi Pathen ka lungsunga eihin peh a kahin sahdoh ahin, tukum in jong hiti chun khangdong te ho, mi phabep in jong track nahin thum sau sau uvin, hitia chu track ho jong kipe ahin, Christmas iman na cheh uva hahsa in ana sau hitin, Pathen in tukum in jong manchah phatah dingin Christmas a dingin Pathen avel in hiche O Bethlehem hi phatthei boh peh u hen lang, Kamdou Veng ZCBC jou ho lah a ka kikhop ahin, hiche ka kikhopna toh chun hin vetsah inting, la jong ana ngai u hite. Themgao hon ana sei thu chu tahsa phen ahung peng tai. O Bethlehem, Juda gam a tia khun neo pen hijongle chu, na sunga kona vannoi huhhingpu apeng jeh in, khopi minthang pen nahi tai, O Bethlehem. Hachangpa kipana Christmas, Pakai pen ni, Pathen in chenkhompi din eihung vil tauve. Lengmute kipah tah in naosen leng Jesu. Minoi lungpeh kelngoi ching ho chu hachangpa